Ya hti na gaw Marku a laika daw kaba 12, kaji 13 kaw na 17. Dai hpang shi tsun shaga ai hta shi hpe gara hku mahkam hkam lu na lam, shanhte gaw Hparishe ni hte Herod a masha nkau mi shi hpang de shangun dat ma ai. Shanhte sa du nna shi hpe, Sara e, nang gaw dingman ai wa re ai hte, gade a myi man hpe mung n tau ai sha, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe tengman ai hte maren sharin shaga ndai. Kesa hkawhkam hpe hkang se bang ya mai a ni? nga ma ai. Shaloi shi gaw shanhte hpe, Nanhte hpa rai ngai hpe chyam mayu myit ta? Gumhpraw dingsen langai mi la sa marit, ngai naw mada yu na, ngu wu ai. Shanhte shi hpe dingsen pa langai ya ma ai shaloi, shi shanhte hpe e, Ndai hta gade a sumla hte gade a masat laika kap a ta? ngu yang, shanhte shi hpe, Kesa a sumla hte masat re ai, ngu nna htan ma ai. Dai rai nna, Yesu shanhte hpe, Kesa hte seng ai, Kesa hpe jaw mu, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang hpe jaw mu, ngu wu ai. Shanhte gaw shi hpe mau ma rai mat ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na, ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Kesa hkawhkam hpe hkang se bang jaw ai lam na lu ga ai. Kesa hte seng ai hpe Kesa hpe jaw nna, Karai Kasang hte seng ai gaw Karai Kasang hpe jaw mu. Ndai chyum mungga hta hkumhkrang hte wenyi, mungkan lam hte sumsing mungdan lam yan hpe maren jahtuk la chye na matu sharin ya nga ai. Dai gaw anhte a makam masham lam hpe e shingdu tawn da ai hku n re ai sha, anhte a mungkan lit magam ni hpe mung gara hku galaw hparan chye ra na lam hpe myit sawn sumru na n-gun jaw da nga ai. Shing rai, ndai zawn shuk shanut nga ai mungkan hta e, ngai ngu ai tingkyai myit hta hkum sai shan ra marit ai lam hta, wenyi a ara kadawn lam, lu su sahte ni hta kaji kadun nga ai ni hpe madung da nna, madu lu la na hta, kaga wa hpe jaw lu jaw sha na matu, bai nna, mungkan a lit magam ni hta na, sumsing sutgan a lit magam ni hpe e tengman jaw kaja ai, tara rap ra ai lam ni hpe hkan tam mahkawng ai a marang e, anhte a magam lam ni mahkra gaw Karai Kasang hte seng nga ai re lam hpe, anhte yawng hpe tsun sadi jaw nga ai re. Dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru dinglik yu nna, Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hte shi a magam lam ni hta amnawng chye na ra ahkyak nga ai re lam, ndai lam ni hpe shadum ya nga ai hta, hkan sa shakut lu hkra shakut hkawm sa nga ga law.